Pamiarsa, nincapang bobot sumber daya manusia pinaka visi pemerintahan Jokowi ring 5 warsa sane jagi rauh. Kawijakan puniki kaaptiang sida nincapang daya saing pamikarya Indonesia ring dura negara. Indik pikobet ketenagakerjaan pamekas nincapang kompetensi sumber daya manusia Indonesia kadadosang pahan sane kautamayang olih pemerintah Jokowi. Parindikan puniki mawinan sayan nincap pabuat dunia usaha majeng pamikarya sane kompeten. Tiosan punika kawentenan SDM taler ngarepin pesaing saking kawentenan pamikarya robot, teknologi digital miwah kecerdasan buatan. Manut Ketua Kesatuan Pelaut Indonesia Provinsi Bali, Dewa Putu Susila, ngarepin pesaing ring genah pikaryan dura negara, pemerintah kaaptiang mangda nincapang pawangunan sekolah vokasi utawi sekolah sane sida ngasilang calon pamikarya sane umandel, terampil miwah kompeten. Dewa Putu Susila ngwewehin, selah pikaryan ring dura negara kajantenang ageng pisan antuk gaji sane ageng. Visi Jokowi antuk medalang SDM sane umandel pinaka pamargin antuk nabdabin pariwana mangda purun masaing ring dura negara. Dane taler mapangarsa lembaga pendidikan patut ngicenin ketrampilan basa asing, waged ring ketrampilan kerja berbasis informasi teknologi, miwah kompeten ring ketrampilan teknis miwah non-teknis. Ring Bali kawentenan SDM sane makarya ring kapal pesiar sampun ageng. Kawagedan nganggen basa asing mangda katincapang malih, taler ring teknis, non-teknis sane tiosan mangda sida masaing ring dura negara. Dewa Putu Susila mapangapti rauh mangkin sampun akeh yowana Bali sane madue kawagedan antuk sida masaing majeng pamikarya asing ritatkala ngruruh pikaryan. Tenaga kerja yang bermutu, ya, mereka pasti mengacunya kepada acuan internasional, seperti mereka harus mengerti tentang sistem digitalisasi 4.0 dan kemampuan bahasa, terutama bahasa Inggris, karena yang secara internasional memang itu dimandatorikan, ya. Spek yang tidak kalah pentingnya yang kadang terabaikan oleh pemerintah kita adalah bagaimana untuk menciptakan SDM itu bukan hanya teori, tapi mereka juga harus diberikan praktek-praktek langsung. Kita ambil contoh misalkan dari tenaga yang bergerak di hospitality misalkan. Tiosan antuk nes kawentenan pengangguran makarya ring dura negara taler pinaka usaha antuk ngicenin karahajengan majeng keluarga miwah kadadosang prawireng devisa majeng panegara. Riasa miwah Indra Wijaya.